Owen? Mae'r nifer wedi bod yn reit dda, dwi'n meddwl. Ond o bosib bod y beirniad sy'n hoffi'r teip yma ddim wedi bod y sawl blwyddyn. Ac o ganlyniad, mae'r pobl wedi dod mas mewn nifer mawr i supportio Mr Goggin. Ma nhw. Symud yn rhydd, symud yn dda. 1.59, Adran Pen. Knowlton Sunshine. March Casgob, Wild at Heart, ac allan o Knowlton Bubbles. Anodd gwybod beth i wneud â dy ddwylo am sut i'n berniadu. Mae rhaid ni'n gweld Francis yn troi i ffon hwnna. Ond o bosib bod y ffon yn help. Mae'n rhywle fe rhoi ddwylo yn edrych na rhoi nhw yn ei boced. Wir. Edrych lot fwy proffesiynol bod ei ddwylo yn dal rhywbeth yn edrych na bod nhw'n yn ei boced. Diddorol gefen. Diddorol gweud wrth gwrs rheol yn y Gymdeithas Gymraeg fod y dwylo ddim fod twtsh ar y ceffil tu flaen i ti. Dim ar anifel na. Dim ar anifel, so well chwarae ar ffon na wedyn ni. Knowlton Sunshine. Cael ei sians i gael trotfach tu flaen ar beirniad. Yn dosbarth Eboles neu Adfarch Tair blwydd ar adran A. A dyma'r ola, wy'n deall, yn y beirniadu. Wrth gwrs, bydd rhaid i'r beirniad wneud benderfyniad wedyn. Y gorau o'r dosbarth. Diddorol wrth gwrs gweld mae'r crôn yn binc iawn fyna. Allan nhw losgi, Owen? Gyda rhai sydd yn wyn yn ei pennau, neu bod na ddim gyda'r lliwiau tywyll anebygol, ond gyda'r lliwiau fel y gwyn ni'n gweld ar trwy'n y ceffil yma, mae modd i nhw'n losgi gyda'r haul. Yn wedig os yn rhoi olew baby oil arnyn nhw, mae hynny wedyn yn mynd i wneud nhw i losgi yn fwy tebygol i losgi, felly rhaid bod yn ofalus. Os wir. Wel, y cyffylau sy'n ar y brig ar hyn o bryd yn dechrau dino. Pawb yn dechrau gweithio'n galed nawr. Dyna'r ceffil diwetha i gael drot tu flaen y beirniad, a wrth gwrs eitha nawr i ofyn i nhw gerdded bant to. Iddo fe gael tym bach o gymaru falle, neu falle tym bach o fwy amser jyst i weld pethach yn y pellter. I wneud yn siŵr bod i benderfyniadau yn sicr beth mae fe moyn wneud yn y dosbarth hyn. Wrth gwrs, pawb yn gweithio'n galed ar hyn o bryd. Mae'n bwysig bod y ceffil yn cerdded ac yn edrych yn siarp. Wedi sefyll yn y llinell am rhyw hanner awr wedyn ni, a digon rhwydd i'n nhw'n fynd i gysgu. So mae'r rhaid dino nhw i cael cadw nhw'n yn fyw ac yn disgwyl at i gorau. Ond ar hyn o bryd, blaen Sila Agnes Brown. Dwi'n meddwl eiddo Shelley Dobbs. Shelley Dobbs, wedi cael ei magu gyda Claire a Stuart Pierce Morgan. Lawr y bwys Abertawe fyna, Epin Silver Shades. O'r Caseg, blaen Sila Agi y bam. Hwni ag eiff i fynd nôl i'r brig. Mae hwn yn ddosbarth Owen Mana ambell i boni mewn ma sydd ddim y patrwn. Ddim yn dilyn y patrwn cyson. Anifeiliaid arbennig, ond dim cweit y teip falle bydde Mr Goggin yn edrych am. Diddorol gweld nawr le gewn nhw sefyll yn y cylch, ond mae'n disgwyl i fi. Odi wir fel bod Shelley Dobbs wedi cael sefyll, dyma hi 145 wedi cael sefyll ar y brig ar hyn o bryd. Blaen Sila Agnes Brown wedi cael ei fagu gyda Claire a Stuart Morgan o Abertawe, wrth Epin Silver Shades ar Gaseg blaen Sila Agi. Ac yn ail.
166 dwi'n meddwl. Mr and Mrs Simon Williams, pen y morfa Velvet. Yn drydydd, Jay Newton, Cosford Joy nawr te. Mae Jay Newton yn aros gyda fi o Australia. Mae wedi parnu'r Eboles hyn 2 flynedd yn ôl a wedi dangos yn y wlad hyn. So da iawn, Jane, bydde di'n cael drink bach gyda ni heno i ddathlu. Trydydd cyntaf wedi cael siŵr fod yn y sioe. Yn y sioe frenhinol, bydd hi'n llefen o'r rhywle, mae fi'n siŵr. Siŵr gallai fod hi'n gwneud y well yn ail neu yn gyntaf, ond dim o dan y perchynog bydd hi'n bles iawn. Yr gorau ar y diwrnod yw blaen Sila Agnes Brown wedi cael ei ferniadu fel yr Eboles gorau yn dosbarth 14 i Eboles neu Adfarch Tair blwydd Adran A. A mae yn bictiwr a batrwn yn dwi. Mae yn batrwn cyson yn dwi. Wel, mae batrwn wedi bod yn gyson, ond mae ffen yn hyfryd iawn. Mae ffroenau yn fawr, mae chlistiau yn fach, mae llygen yn fawr. Ydy, a dyma ni yn illydd. Y dosbarth yr Eboles Tair blwydd Adran A gorau. Blaen Sila Agnes Brown i'r perchynog, Miss Shelley Dobbs. Mae'r garden goch yn y dosbarth Eboles gorau Tair blwydd Adran A yn cael ei rhoi i Shelley Dobbs a blaen Sila Agnes Brown. Felly ail yn Llambed, ail yn Glynysg, ond yn gyntaf heddi. Da iawn. Na'r ffordd i fynd. Gallai fod yn wath, gallai fod i'n mynd lawr yn gallai. Na, mae'n batrwn da i'r beirniad hyn wedyn ni. Shelley Dobbs yn bles iawn, hoff iawn o'r Eboles fach hyn. Nawr te, beth i'n neud â'r garden hyn? Heb colli carden arall fyd. Blaen Sila Agnes Brown yn illydd. Eboles gorau. Adran A o dan y beirniad, Francis Goggin. A wrth gwrs dim anghofio y ceffil oedd yn ail. 166, sef Mr and Mrs Simon Williams, pen y morfa Velvet. Yn drydydd wrth gwrs ceffil Jane Newton, Cosford Joy. Mae wedi cael ei fagu Thistledown Fier ac allan o Black Hill Joyful wedi cael ei fagu gyda Mr Paul Brightwell. Da iawn i'r pob un sydd wedi cael carden yn y sioe hyn. Maen nhw'n gweud Owen taw cael carden yn y sioe frenhinol yn rhywbeth dyle pawb fy nabys. Falle ddim yr un goch, ond os wyt ti'n cael carden yn 5 wech cyntaf, wyt ti'n neud yn dda. Wrth gwrs, mae rhaid cael look ar y dydd wrth gwrs, ond rhaid i'w cael yr ynifel hynny hefyd ar ddiwedd y dydd. Lle bod y ferch fach na meid, mam, fi moyn hwnna. Allai borni hwnna. Bydd y pris tyn bach yn fwy. Falle tyn bach yn gormod erbyn nawr. Ie, wir. Falle tyn bach mwy na pris poced sy'n gyda ddi'n dyfe. Fy'n i'n meddwl, ie. Ti'n gweud. Llongyfarchiadau mawr i Shelley Dobbs a gyda blaen Sila Agnes Brown enillydd yr dosbarth Eboles neu Adfarch Tair blwydd gorau yn yr Adran A. Mae'r ddoi yn disgwyl fel partners i fi. Mae tipyn bach o waith wedi bod mewn i'r... Mae dipyn o baratoi wedi bod yn amlwg, ond mae'n dangos bod yna profiad i gael fan hyn, wedi bod yn sioe eraill hefyd, Llambed a Glynysg a heddi y sioe frenhinol. A ni wedi bod yn siarad, mae'n ffein iawn i weld bobl ifanc yn dod i gystadlu heb law ennill yma. A mae'r ledi fach hyn yn bles iawn, llongyfarchiadau mawr i ti.